Faika hati berasa bis do pasono. Ngai tini ang kisah joramam ba gari won hain kisah senrawe kokshar kain ma faika ang asuk kedeng ma kisah misa sini boro ni bohi besa cerai ganang ke besa putih ganang omai khalai tomoni jorano kisah nang share khai tomoni jorawo. Tini kain omai ke nuza kha ani khud ani apon loge ani dos ani buta sing para kaisa tomoni je buni bohi basui bo buni bosong bai khar thang paile ha. Ya bun ang share ma khai bunro je masak je an nai tomai bro je ano hamzagoi nai tonai rok je masak share khaidi contact khaidi u buri baisalano manale hangke sung screen number nai na contact khai manu hangkai je mansak takhuk bukhuk song ro share khaidi loge baya sono dai tin sung sini an basuino mamani angthung phirawoi hangkai moni basai nai singi tongu hangkai basai tak detail sana ki sa buni video nalai nai sung nai mani pore hai nai tewa koktumana salai ke right tongdi ani nai janai blogo jotono khunumkha ang mongol jamatia ang social media ma phaimani karon kan ani bri bini boson sala baiti khalai khal thangha ang bu dino naw kri agortla thangjak kumino jibiot lang thangmani an bu ang bu thangma sirikliya gano boro bu sirikliya gaja etabo jora tui kono oro buyang butangka oro deulu debisiliya bare thangpaika ba oro de tongkho bono busiliya an bang ang social media ni tik laiwi lukuruna health sani bangwi ma faisal ha burini an buini mungken jan debi jamatia bufan bung mungke chondra bi jamatia para ke khaju koloni para boyos ke blang 31 bosor ka habo ke besang ke katham tong ke okrani boyos ke 13 bosor kal ha kasarni ke 6 bosor ha manglase kusun ke 5 bosor kal ha haini bang ang lukuruna thani ma khojabu je jagao osla baibrino nogui tongkhangke contact khaijak baigra dingnei ang lukuruna thani ma khojabu tei ang ani buhino sanamu sugu kipili phaijino kahang punke tonglai phinai jeng maningha takpa phaike kahang ke tonglai ne kho nin busaro bhain nu tui kai tongbaila ang buta kasinai masok snai ang bokro kuno sa malia ang ken tabo bunono phaiding sang tongkho nung phaiwani chesta khaidi je jaga potong thun phaila ke belai hamna nung ki phili phaidi ang se khainai nini busarong no nasi tongbaila kabui te joto ang bun nasi mi tongjaw no je ke pan no phaiwani nei song ding nang mak sahar jaw kai nirok kisa basai ni koktum khana bai khana ga basai ken bolong phan tong thang deramam pha tong thang phan bo accept khlai ni hi sini takhu bai no bo help sang jaw ngai sung ombo hai ni sung sini je nok tomai rok sini bor rok je tibra sa bis de bor rok se nugui tomai je jaga tong tomai rok video no share khali ning thang nogla sila contact khai neng thung ngai te kaise message sini je social media samung khai tongai ro je blocker tongai ro haine ubidun naiwi teisa share khai neng thung teisa video viral khai neng thung asrun ang jotono ko hormong sini social media samung khai no bahaino ngai sini public no bahaino nogla contact khai ne banga screen number nai te sini chalabai omboni boson photo bang screen ro nai hinro naiwi isa tuno contact khai jadi sahayta khai jadi asrun ko jotono no poi ka ham kuno ka